Ана ватанга бір лайық болсын. Неге? Ұсылайына үлкен жүк машинға тиеп, центрға апарып тастасаң, кемінде 600-700-ді ұстайтұғын жай. Кемінде 700-ді ұстайды центрда, бірақ бұл Хантөре 20 жай дегенде жайласқаны үшін 360 миллион пайғазы бар. Біз қазір орайлық базардан 7 километр ұзақлықта тұрппыз, стоянгіден. Нөкіс район бас жолына жақын, онша ұзақ емес. Мінекей, ана ватан көшесі, ана ватанға лайк баспағалар болса, қазір ақ басып алын. Сондай. Кейін боп басланады, кіресіз, кейін боп тұрады бір машин қою орны. Машин жоқ болғаннан кейін гілем төсеп, ұсындай етіп қойған екен. Демек, тез-тез көрсетеміз, көп сөйлей беру шарт емес, үйлер қатарына кіреді, кең тазалық буыны болады. Одан кейін ұсындай кең жақсы бір асханасы болады. Асхана мебелі сауға, басқа тастап кететұғын хеш сат жоқ бұл үйде. Мінекей. Оппа. Оппа, оппа. Мінекей. Тамаша бір рестораларда жүргендей болып жүре береді екенсіздер. Бірінші жатақханасы мінекей, и мінекей. Заманауи үй деп айтылады. Көп газ бенен, азғантай газ бенен ысый қояды. Қыстың күрлері азғантай кондиционерменен суып кете қояды. Сондай кең бір мейманханасы болады. Өз жолымызда дауым етеміз. Кіші мейманхана, ямаса ата-аналар жатақханасы. Мінекей диуалары салатуы ашық, көкірегінен ісленген екен. Зор, тап-таза болып тұрыпты. Бөпелер бүлдіріп тастамаған. Мінекей балалар жатақханасы. Бұйырсын әзілер, тойлар болсын, тамашалар болсын дейді. Үйде пайыз бар. Қали сенбесеңіз келіп көрін. Қар бір үйдің өзінің несі болады деп, аурасы болады. Ауыр, жеңіл, әм тағы басқа. Атыз өнімдарлы атыз екен, ұсы жыл сатып жіберемен қо деген жақсы ниетлермен ұсы жыл екпе қапты бір қоршала баласылар енді. Ең бастысы таза хауалы тыныш жерлер есапланады. Машина барлар үшін номер әдейін арзан вариантлардың бірі. 360 миллион пайғазы бар. Жақсы салынған, жақсы жағдайдағы үй. 90 кодыме 337, 9200, хамде 93 кодыменен 921, 1300 номерлеріне байланысу арқалы. Ана ватанымыздың 9-шы жайын сатып алуға, сатып алу үмкәнетларын көріп шығасыз. Бізден ұзақласпан сізге ана ватанымыздың басқа да жайларын видеосын істеуде дауым етеміз. Кейінгі постарда көріскенше. Сау, саламат болыңыздар.